بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلوات الله وتسليماته على من بعثه رحمة للعالمين، نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى, tamam muazzaz báiyain, endilla añára duijja muhtaram ustaz ól, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Añárar uggwá muazzaz bái hafizahullah taala sual gorér, hodún báiyain Malaysiar mazé ham goré de báiyain, ítarar hamor duty óilde ecáror agottú nelon. Ítara ecáror okto goribar agottú ítarattú hamor mazé zagói goré. Ontú raitor 1:30 bazi wafes aiyé. Toi mazé háre ecáror nomaz ziba asé íba hamor mazé aái zagói. Ar hamor mazé yó endilla hono ítaralla moka nai ecáror nomaz ziba fori dibolla. Báiyor hotáttu endilla buzá za. Toi báiyor sual óilde ehón 1:30 bazi zeéñtte wafes aibó, e oktor mazé ítaralla buli ore jaiz asé né ecáror nomaz íba foribolla raitor 1:30 bazi bade? Naki ítara hamot nelibar age, yani ecár okto golibar age, ecáror nomaz íba fori dibo, ecár okto golibar age, yián hono jaiz asé né endilla? Yar bade hamot zaibói. Honnán afzol óibo? Hamottú wafes aái bade 1:30 bazi foron, naki ecár okto golibar agottú fori don? Báiyor sualor hulasa yián. أقول وبالله التوفيق. أولا، إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. Tamam ahlul ilm ijma, nomazor okto golibar agottú nomaz foille nomaz íba adai no óibo, nomaz íba no óibo. Nomazore oktor uore fora fore. Becók Allah subhanahu wa taala tamam muminin ókkolore e fañs okto nomaz oktor uore foroz goijjé. Okto golibar agottú ze hono nomaz ín zodi foijjé de óile íba jaiz nai. Illa ziba jamar masala asé, musafirin olla buli ore, masalan, zuhur de asóror joma, endilla mogorib de ecáror joma, jumhur ahlul ilmor nozdikor mazé, ziba jama takdim asé, asóror nomazore zuhuror oktor mazé foron, endilla ecáror nomazore mogoribor oktor mazé foron, zibare jama takdim bole hoó, musafirin olla hás gorí ore, ítaralla jaiz asé, yar bade ar honikalla jaiz nai e hora. Báiye sualor mazé ham goráiyar mutaallik ziba uggwá sual goijjé, ze tará ecár okto golibar agottú góttu neli zagói hamor mazé, ítaralla buli ore hono surotor mazé ecár okto golibar age ecáror nomaz foron jaiz nai. Yián qawlan wahidan, ek hotá yián. Ítaralla jaiz nai, bolke ene oktor mazé nomaz foille nomaz íba adai no óibo. Kiyá íbaye oktor age, okto golibar age nomazor adai goijjé de yiánolla. Íba nomaz sóiyi no óibo. Yar bade one hoiyó de ki ítaralla ar hono okto nai illa 1:30 bazi bade. 1:30 bazi bade mani raitor ek dókoi bade, adá rait bade. Toi ecáror okto ziba asé, هذا يمتد إلى منتصف الليل. Ecáror okto ziba asé, íba ecáror azan dibo de muazzin sáb uwa, yá lóti cúru raitor borabor ek dók fán, raitor ek dók fán. Toi raitor ek dók ki loiyóre hísab goriba? Bel golibo de, yíantu lóti fójoror azan de de e foijjonto. Fójoror okto golibo de e foijjonto íbare rait dóra za. Mesal toror mazé, masalan, bel goille de 4 bazi dóro. Bel goille de 4 bazi. Ontu fójoror okto goille de 4 bazi. 12 gónta asé. Toi hísabe rait ek dók óibo de 12 bazile. 12 bazile rait borabor ek dók óiye. Toi 12 bazibar agottú nomazor adai gorí fela foribo. Íba óilde ecáror okto. Raitor 12 bazi adai goron, yar oktor baáre adai goron. Oktor baáre adai gora. Toi ze bái engin hamor mazé táke, ecár oktor mazé, ítara cútki óiye okto neli baade, yani 12 bazi baade. E báiyain ínore hoiyúm de, صلوا الصلاة لوقتها, oktor bútore nomaz tuáñrattú adai gora foribó, ze honó surotor mazé. Onora ham gorór yián uzur no. Onora ecár agottú nela forór hámaha. Ecár okto aibán intizar gorí nofarór. Nelo ecár agottú hamot zogói. Toi hamor mazé tuáñrattú endilla uggwá okto nela foribó, ze oktor mazé tuáñrattú ecár nomazor adai gorí fela foribó, ecár oktor bútore. Ibá zibá saheb al amol asé, tuáñrar zibá bos asé, bosottú yián thaim yián nela foribó, tuáñra musolman etibare. Zodi bose zodi thaim no de dóile, nomaz foribálla endilla ham gorón nazaiz. Tuáñrattú oinno ham tuwa foribó, ze hamor mazé fañs okto nomazore oktor bútore fori faro. Endilla ham gorón nazaiz. Eilla ek surotor mazé ar hono ham nai. Onora dec yiánottú hono oinno decót zai no faro. Mojburan tuáñrattú ham yián gora forer, ze hamor bodil nai, arekkán nai. Hotá buijjó? Hámaha tuáñrattú ham yián gora forer, ar oinno ham zin asé, eçé endilla. Nomaz ol okto no de. Nomaz ol okto de de endilla ham nai. Hámaha tuáñrattú mojburan ham yián gora forer, ze hamor mazé okto neli zagói. Toi e surotor mazé hoiyum de, incállah jaiz asé, dergwá bazi óile dergwá bazi nomaz no fori do. Kiyá? Baaz ahlul ilme ecáror oktore fojoror okto fán hoiyé. Hode fojoror okto, hode fojoror okto fán asé, walakin ibá zoif kol, ibá komzur kol, e kol ibár zibá dolil asé, dolil ibá mozbut no. Kiyá sóiyi hadisor mazé Allar nobir zubani, "ووقت العشاء إلى منتصف الليل الأوسط." Hode ecár okto zibá asé ibá, hode adá rait foijjonto. Adá rait baade okto neli zagói. Toi dergwá bazi mani, dergwá baijjé mani, ecár okto neli giyé de, gonta der gonta tokriban. Tokriban. Baaz oktor mazé raitor 11 bazi rait edde goi zagói. E rait loiyóre hotá wa. Rait lam loiyóre, raitor baitta loiyóre hotá. Baaz oktor mazé 4 gonta baade adá rait ói zagói. Baaz gontar mazé 5 gonta, baaz gontar 6 gonta rait loiyóre hotá. Hísab ki loi goribo de, bel goille de yián tuloti fojor okto gole fán, er bútore hísab. Baaz oktor mazé er bana 4 gonta táke de. Baaz oktor mazé 6 gonta, baaz oktor mazé 12 gonta endilla táke. Rait loiyóre hotá, dec loiyóre hotá wa. Baaz decor mazé rait bana 3 gonta, 4 gonta fa de. Baaz decor mazé rait 12-15 gonta fa. Rait loiyóre, dec loiyóre hotá, okto loiyóre hotá. Toi hotár húlasa óilde, raitor edde óibar age, muntasaf leil óibar age, tuáñttu nomazor adai gorí fela foribó, ibá ecár okto. Yar baade foijjonto óile tuñí oktor baáre foijjó, tuáñr nomaz ibá adai no óibo, bolke koza ói zaibo. Ibá ki óibo, koza ói zaibo. Toi báiyor sualor mazé ze bái engin Malaysiar mazé hamor mazé mubtala, ze hamor mazé nomaz foribólla thaim nai, ítarattú zodi ar hono uzur nai de óile, oinno ham endilla bodil nai de óile, te ítaralla buli incállah jaiz asé, dergwá bazi óile dergwá bazi nomaz gán adai goríbolla. Walakin ze niki bái oktor bútore foribólla, ítarattú kucíc gora foribó, yián ítarar foroz. Ham eri diya foille ham eri dibo, oinno ham goribo. Oinno ham tuwaibo, ze hamor mazé nomaz foribólla ítaralla ki asé? Ejazot asé. Zodi fura decor mazé endilla zodi moka no dóile, endilla hono ham no dóile, te oktor mazé ítara mazur. فاتقوا الله ما استطعتم, e surotor mazé ítaralla jaiz asé. Acá gorí onora hotá buzí faijjó. والله أعلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وصلى الله على نبينا محمد.